weganan a bai bon. De, nos a kumsa ayera, desde ayera, e ta kaba te djadomingo. Djadomingo nos tin pa seramento Zeta Band. Asina ta mi ke invitá tur pueblo di Aruba pa bin apoyá e damasnan ku ta hungando. A bin dje for Hulanda, nos tin team di Merka tambe kinan. Bin wak e weganan i apoyá e teamnan di Aruba. Na ken a hasi homenahe awe i pakiko? Mi a hasi na dos hende. Wendy Dirks ta e hungadó mas bieu den mi team i Rubia Ras ta un hungadó ku semper a hunga softball fast pitch i el a biaha bai diferente biaha ku selekshon p'esei. Na final señor tin persona pa gradisí pa hasi esaki posibel? Awel, mi kier a gradisí tur e sponsornan ku a yuda nos i mi komishon en espesial ku ta trahando duru huntu pa nos por logra nos meta. Esaki di kuantu biaha ta organisá e wega di sòftbòl aki? Nos ta organis'é, nos tin komo tres aña kaba ta organis'é, pero e ta bai kada dos aña asina aki. Pasobra tur aña bo no por organis'é pasobra ta hopi karo i hopi trabou tambe. E hóbennan di ki edat ta hungando awenochi? Nos ta kumsa ku 21 aña te 30, ya. Nos presencia ta bon, nos a ta un tiki un tiki ups and down pa bini pero nos ta sigur anto nos ta kla pa batea. Kuantu tempu boso tin ta train pa e wega aki? Nos no a train masha hopi, pa mi ta elo ku bosan pero nos a sa nos a sa di ya nos tur ta den un team dus nos sa di train ku nos team anto pero nos ta bin duru si. Kuantu hungadó boso team ta konsistí di djele? Aktualmente awor aki nos ta dies, net net dies, pero e team ta konsiderá mas ku diesinku hende si. Kuantu di ki aña boso ta eksistí? Foi 2014 e team aki ta eksistí. Na final boso tin personanan pa gradisí pa hasi esaki posibel ku awe boso ta aki na Aruba kompitiendo den un kompetensia di dama di sòftbòl. Si nos tin nos sponsor Angela Thuiszorg a sponsor nos y ya anda cu nos doño di team Sharella. Na final bo tin un invitacion pa e pueblo di Aruba bin y sali y apoya tur e teamnan aki na Madushi Stars? Si, mi ta mi ta bisa tur hende pa bin apoya, sali ligeramente bin apoya team di Aruba, team di Corsou, team di Merca, eseinan.